Faatalofa atu i lenei taeao, maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei foi aso fou. Ia aemaise foi o le alofa ma le agalelei o le Atua, toe faaopoopoina i lou soifua aemaise o so matou ola i lenei taeao fou. Ia viia le Atua. Faafetai i le Atua sa ia limataitaiina i tatou i mea uma sa tatou i ai, aemaise foi o le agalelei o le Atua i lana leoleoga ma lana puipuiga, ia, i lou soifua. Ia mo tatou tagata, sa tatou momoe foi, sa pena foi ona i ai tatou i luga o tatou moega, ia, sa tatou manatu foi, ia, tatou te aulia mai lenei taeao, ae faafetai i le alofa lena o le Atua sa ia laveai ia te oe, sa ia le tuulafoaiina foi tatou, a faapena foi ona tatou i ai i malologa i le po. Ia, lenei taeao ma lenei aso fou, ia faafeiloai atu i le paia ma le mamalu foi o le tatou au faalogologo i lenei taeao, ia aemaise foi o le aiga pele o Keriso, o e foi o faapena ona maimoa mai, ia ma faapena foi ona tatou i ai i lenei taeao e ala lava i le tatou molimauina o le agalelei ma le faamaoni o le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia, lenei foi taeao ma le sooga o le tatou polokalame, ia e pei ona tatou i ai, ia, ma tatou talanoa lava e ala i galuega a le au aposetolo. Pei lava lea tatou te talanoa i le agai mai o galuega a le au aposetolo, ia aemaise o le faatinoina o le mana ma le faauuga a le Atua sa i luga o le au aposetolo. Taeao la lenei, ia o lea la tatou te i ai pea le tusi e 15 le galuega lona mataupu 15, ae tatou te le i o le tatou mataupu, ia ona tatou faafetai i le Atua ma tatou tatalo i le Alii, ia fesoasoani foi tatou e ala i le mana o lona Agaga Paia, ina ia faapena ona faalauaitele, ia ma faamalamalama foi lou finagalo e ala i le tatou mataupu i le taeao nei. Ia, matou i ai lenei taeao i ou luma lo matou Atua, o le viiga ma le faafetai o le faamanu e ao ona matou avatu ia te oe. Faafetai i lau leoleoga ma lau puipuiga i lo matou ola, ua mafai ai ona matou aulia mai lenei aso fou, le aso e toe faaopoopo ma e toe aumai ai lo matou malosi. Ae matou te faafetai tele le Atua i lou aao, auā o lou aao lea sa e leoleo ma e sa e i ai ia te i matou a matou i ai i tofaga o le po. Nei ua matou aulia mai lenei taeao fou, ia ona matou toe faafoi atu le viiga o le faamanu ma le faafetai o le faaneeneega i lau afio, auā e tatau ai ia te oe mea uma lo matou Tamā. Tatalo i lau afio Agaga Paia soasoaniina o matou loto i lenei taeao. O le a foi se upu o le a faamalosia ai lou aiga aemaise o i matou, ia faapena ona momoli e le mana o lou Agaga Paia. Fesoasoaniina i matou i mea uma matou te i ai, natia le faatauvaa o le tagata, a ia faapena ona aliali lau amiotonu, ma ia faapena ona i ai pea lou agalelei i ou tagata le Atua. Ia, foi atu le viiga ia te oe lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Mene. I le mataupu e 15 lea tatou te i ai, lea sa tatou talanoa ai foi i le vaiaso talu ai, i le faatupulaia pea po o le galue pea o le mana o le Agaga Paia i luga o le au aposetolo. Ia, ae le gata i lea o le faaaogaina o i latou, ia auā le galuega talai ma le galuega faaolaina, ia ma le galuega e faapena ona molimauina le suafa o Iesu Keriso. Pei la ona tatou i ai le mataupu le vaiaso talu ai o le peritomeina. O le peritomeina pei ona talanoa atu ai le vaiaso talu ai i le Tulafono a Mose lea pei ona avatu ai foi le tatou mataupu i lena vaiaso ua tuanai atu ai. Ona o lea ua fifinauai tagata o le tagata le au aposetolo ma tagata Iutaia, aemaise le au Fariseo ma le au Satukai, i le tulaga o le peritomeina, ia, ma le tulaga o le faaolaina o le tagata. E pei la lea na avatu ai le lagona, po avatu ai foi le mataupu i le vaiaso talu ai, i le tulai mai o le au aposetolo, ia, ma Paulo ma Panapa, i le tau faamalamalamaina ma le tau faamaninoina o le tulaga o le peritomeina. Aua o le peritomeina lea e talanoa ai le au Fariseo ma le au tusi upu, o tua o le feagaiga tuai i le feagaiga a le Atua ma Aperahama, o le peritomeina na i le tino, po o le peritomeina o tamatane. A o le peritomeina lea e talanoa ai le au aposetolo, o le peritomeina i le agaga, po o le faaolaina o le tagata, ina ua liliu ma talitonu ia Iesu Keriso, o ia o le alii o le faaolataga. Pei la lea na tatou amata mai ai ina ua liligi le mana o le Agaga Paia, ma o lea e gaoioi lava le Agaga Paia i luga o le au aposetolo ma le faatinoina o le galuega e talai, ia aemaise o le latou faamalamalamaina o mea uma e pei ona poloai mai ai Iesu ai ia te i latou ae le i afio i le lagi. Pei la o lea tatou te i lava i le mataupu e 15, i le tulai o Peteru i le fuaiupu le 6. Amene. I le faamalamalamaina e Peteru o lona ia lava foi manatu, ina ia faapena ona faalogo mai tagata o nuu ese i lana upu, po o ia o le tagata sa muamua molimau i tagata o nuu ese, ua liliu mai ai tagata o nuu ese ma latou talia le faaolataga. Pei la ona tatou talanoa ai foi ma tatou faasoa i le mataupu lenei, aua o le faapea mai Peteru, ua tele le fefinauai ona tu lea o Peteru i luga, ua faapea mai i le fuaiupu e 7 lea ou te fai atu ai i le mataupu e 15 o Galuega. Mai, ua tele le fefinauai ona tu lea o Peteru i luga ua faapea atu ia te i latou, au soe. Ua outou iloa ua leva ona filifili e le Atua so tatou, ia lagona mai e tagata o nuu ese le upu o le talalelei i lou nei gutu, ma latou talitonu i ai. O le manatu lea Peteru, o le isi fuaiupu na e sau ai na fuaiupu e 8 fai mai, o le Atua foi, o le silasila, o le silasila i loto, o le silafia loto, ua molimau o ia ia te i latou i lona foai atu o le Agaga Paia, ia te i latou e pei o i tatou nei. Ua na le faaeseeseina foi o i tatou ma i latou, i lona faamamaina o latou loto i le faatuatua. O le lagona la lea ma le manatu lea Peteru o lo o faaali i totonu o le, o lo o faapena ona ona faailoa i totonu o le au aposetolo, aemaise tagata Fariseo ma tagata Satukai o lo o finauina le mataupu lenei. O lea la ua tulai Peteru ma ia faailoa i tagata nei ma ia faapea atu, o le Atua foi, o le silafia loto, ua molimau o ia ia te i latou, i lona foai atu o le Agaga Paia ia te i latou, e pei o i tatou nei. O le talanoa Peteru i le amataga o le, ina ua liligi le mana o le Agaga Paia i le amataga o le tusi a Galuega lona mataupu e O lea la e faapea atu ai Peteru i tagata ia i totonu o Ierusalema ma faapena ona faamalamalama e Peteru lona manatu, o le Atua na te silafiaina loto o tagata. La foi ua molimau le Agaga Paia o le Atua i loto o tagata. Amene. Ma faapena ona latou liliu mai. E pei la o lea e tau faamalamalama e Peteru le tulaga lea aemaise o le peritomeina. E le tau alu la i lalo se i tausi le Tulafono i le taimi o le feagaiga fou lea ua tatou i ai. Ua faamaligiina le alofa tunoa o le Atua e ala i lo tatou faatuatuaina ma lo tatou talitonuina o le maliu o Keriso. Amene. Aua o tu o le feagaiga tuai pei ona tatou talanoa i ai, e a faapea manao le tagata ina ia maua le manuia lea pe faaolaina tagata, e moomia le ui i le Tulafono ma tausi uma mea o lo o aumai e le Tulafono, ona faatoa mafai lea ona saofaga i totonu o le manuia, ia, po o le folafolaga lea ua uma ona folafolaina. A lea ua taunuu mai le feagaiga fou, pei o lea na avatu ai foi le tatou tusi le vaiaso talu ai le mataupu lava lenei, o lea ua sui e le Atua le feagaiga. Amene. Pei o lea ua, aua o le finagalo ma le lagona o le Atua, ana faapea e tuu pea le Tulafono e ui mai ai tagata e oo mai i le taimi lenei, se manua e toeitiiti lava tagata o feola mai i le taimi lenei. Aisea? Leaga e faigata ona tausi le Tulafono. Amen. Ae o lea ua sui e le Atua le feagaiga e ala i lona alo Iesu Keriso. O e uma la e faatuatua ia Iesu, i le maliu lea o Keriso. O e uma e talitonu ma faatuatua i le maliu ma le toe soifua mai o Iesu. O i latou la ngā ua saofaga i totonu o le manuia lea. Amene. Aleluia. Pei o le avatu ai foi le mau e pei ona tuuina atu i totonu foi o le tatou mataupu ma tatou faasoa ma o tatou talanoa i ai. Amene. Ia, o i latou uma o e na talia Iesu ma faatuatua i lona suafa, avatu i ai le manuia lea. Lona uiga, na o le tatou talitonu lava ma faatuatua, maua e tatou le manuia. Amene. Tatou te le toe o la, tatou te ui mai i le Tulafono pe tatou te o e toe fai mai mea i tua o le feagaiga tuai. Ona o lea ua sui e le Atua le feagaiga. O le feagaiga ua fou. Ua fou le feagaiga, o le feagaiga ua fou. O le mea foi lea ua faafouina ai tatou, ma talia ai e tagata o nuu ese le faaolataga, na o le faatuatua ma talitonu, ma talia, o le saofaga lea o tatou i le manuia e pei ona folafola mai. Amene. Oo mai lea i le fuaiupu e 11, fai mai, ae peitai, ua tatou taofi, o le alofa tunoa o le Alii o Iesu Keriso, e faaolaina ai i tatou, faapei o i latou lava. O le alofa tunoa lea foi la ua toe fai mai Peteru, o le alofa tunoa o le Atua na faaolaina ai tatou, e faapei foi o tagata o nuu ese. Aleluia. Lona uiga, o le alofa tunoa la lea o le Atua, lea ua faaolaina ai le au aposetolo ma i latou uma na i ai, ma latou talitonu i ai. O lea foi ua foaina le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese, ua faaolaina ai i latou. Amene. Ua faaolaina i latou. Ua talia e tatou le faaolataga. Ua talia e tatou le maliu o Keriso. Na o le tatou faatuatua ma talitonu, ona tatou saofaga lea i totonu o le manuia lea, ua uma ona tapenaina e le Atua mo lana fanau. Ua o e foi o lo o faapena ona faatuatua, ia ma talitonu, ia ma matatau i le maliu ma le toe soifua manumalo mai o Keriso ma le oti ma le tuugamau. O i ina la e take uma i ai la tatou faatuatuaga, ma tuu i ai lo tatou talitonuga e ala i le maliu lea o Iesu, ona tatou saofaga lea i totonu o le manuia ua saunia e le Atua mo i tatou ma e o lo o faatuatua. Amene. O mea lea o le fuaiupu e 12, ona faalologo lea o le toatele uma lava, ma faalogologo mai ia Panapa ma Paulo, o lo o faamatalaina atu o faailoga ma vavega e tele ua faia e le Atua i nuu ese i laua. O le isi la lea molimau a le au aposetolo, e faailoa atu ai i tagata Isaraelu, ia po o tagata foi o le au Fariseio ma le au Tusi Upu i totonu o Ierusalema. Amene. I le gaioi o le agaga po o le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese. E le gata ua tutupu vavega i tagata, ma ua faaolaina tagata, ma ua taitaiina maia tagata i totonu o le faaolataga. E faapena se, e faapena foi le soifuaga ma le olaga sa tatou ola ai i lou agai mai totonu o le faaolataga ma lou talia o Keriso, ma lo tatou taliaina o le faaolataga, e leai se tatou galuega na faia. E pau lava le mea e take agai i ai tatou, na o lo tatou faatuatuaina, ma lo tatou talitonuina, ma lo tatou taliaina o Iesu i o tatou loto. Ona avea lea o i tatou ma aiga o le Atua. Ona avea lea o oe ma se tasi o suli, ia, po o avea oe ma se tasi e pai e i ai lou piitaga i totonu o le aiga o Iesu. Mafua i fea? Ina ua tatou taliaina, ina ua tatou faatuatuaina, ina ua tatou, ina ua tatou iloaina, o le ala lea e saofaga ai tatou i le ola e faavavau ma le manuia ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. Amene. O lea la e talanoa le au aposetolo ma faapena ona tuu atu foi manaoga le au aposetolo ma o latou iloa ma latou molimauina le galue o le agaga o le Atua i nuu ese. Amene. E leai se agaga faafetai i le Atua i lenei taeao. Amen. O tatou o tagata o nuu ese sa le i ai ia se tatou faamoemoe i le feagaiga lea. Ae faafetai i le alofa ma le, o le alofa tunoa lena o le Atua lea ua tatou i ai i taimi nei. O le alofa tunoa lena o le Atua ua mafai ai ona tatou sao i totonu i. Aleluia. Aua ana le alofa le Atua iā tatou o tagata nuu ese, se manu e leai so tatou avanoa i totonu o le feagaiga lea. Amene. Manu e leai so tatou avanoa i totonu o le feagaiga lea na faia e le Atua, o le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. E leai se la se Samoa po o tagata o nuu ese o i ai, ae o le maliu o Keriso. Amene. Ua saofaga ai tatou i totonu o le manuia lea. Amene. Pei ona fai mai o le aposetolo o Paulo, o tatou o tagata o nuu ese, sa tatou le i ai i totonu i. Sa faapaupau tatou anamua, na taua tatou o e le peritomeina i latou o e ua peritomeina. Amene. Ae ona o le alofa tunoa le Atua, o e sa vāvāmamao, ua faalatalataina mai e ala i le a toto le tamai mamoe. Tatou la sa ese le mea na agai ai, o lea ua toe aumai tatou i totonu, ma toe tuufaatasia mai tatou i totonu, e ala i le maliu o Iesu Keriso. A tatou faatuatua la le maliu lea, ma tatou talitonu i ai i le maliu lea o Iesu. Amene. O tatou isi suli o le aiga. Amene. O tatou o isi tagata ua i totonu i le aiga o le Atua. Aleluia. Auā lea molimau Ioane, e le o le tino, e le o le manao o le tagata, a o le Atua lava. Aleluia. Pei o la ona tatou talanoa ai le mataupu nei, i lenei taeao, lea ua toe avatu ai le tatou mataupu i le taeao lenei, se i tatou talatalanoa pea mo tatou faasoa e ala i le alofa tunoa o le Atua. Amene. E pei ona alofa tunoa o le Atua i lona nuu, e faapena foi le lagona o le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese. Aleluia. I le amataga o le foafoaga a le Atua i le amataga. Amene. I le faatoaga i Etena ma ia tuuina i ai le tagata ona fai uma mea uma i totonu o le faatoaga. Tuu i ai ma laau, ave i ma manu. Amen. Aleluia. Ona tuuina lea o le i ai o Atamu ma Eva i totonu o le faatoaga. Aleluia. Ae ina ua agasala le tagata. Amen. E ui agaiga ua alu ese le tagata mai le mamalu o le Atua, a o le fatu ma le loto o le Atua, mai le tagata. Amene. E ui ana alu ese atu le tagata ona o le le usitai ma le le faalogo i le Atua, a o le loto atoa o le Atua, o la ia te oe. Amen. E le faapea la na nofonofo ai le Atua pe na alaala ai pea le Atua i lona nofoalii, ae sa toe saili le Atua i se isi auala. Sa i ai le faatofalaiga a le Atua ma lana silasila mamao ina ia toe faafoi mai le tagata ua agasala, seia toe mafuta mai ia i lona mamalu. Amene. Aleluia. E le faapea na tuli atu loa e le Atua le tagata ma alu atu ai le tagata ma faapena ona alu atu ai. Sa i ai le lagona alofa o le Atua i le tagata, e faapena uma oe. Aleluia. Po o le a le faigata o sou atalii, o le a foi le faigata o sou afafine. Amene. A e tulia ese ma lou aiga, e alu ma lou loto. Amene. E alu ma lou fatu. O fea la le mea e alu i ai lou afafine po o lou atalii? O lou loto la i ai. Amene. Aleluia. E ke alofa i ai. E ui lava ina le usitai ma le faalogo, a o lou loto, e ke alofa i ai. Ona o le a? Ona o lou atalii. Ona o lou afafine. E faapena uma lava le finagalo o le Atua ma le sauniaina e le Atua o le faaolataga ua tatou i ai i le taimi lenei. Amene. E ui lava ina tatou agasala ma o tatou faaletonu i luma o le Atua, a o le loto o le Atua, o tatou. Amene. O le fatu o le Atua o oe. O le loto o le Atua o tatou. Aisea? Ona o tatou na fai aao o le Atua, o le palealii ma foafoaga a le Silisili Ese. Aleluia. E le mafai la e le Atua ona faamamulu atu oe. E ala ala e ala ala na alu le tagata i Seoli ma alu ua faapena ona sese le mea e alu i ai. O lana lava ia filifiliga. A o le alofa tunoa o le Atua, o lo o i luga ia te i tatou. Amene. Po o a la mea tatou te faia, o a foi tulaga ua oo i ai lou soifua ma lou ola, o le a foi le pagatia ua ui ai lou, lou tagata, o a foi vaega o le lalolagi ua faapena ona oo i ai le agasala ma le palapala o le soifua, o le olaga o le tagata, se o gai ai le alofa tunoa o le Atua i luga ia te. Amene. O la i ai le alofa tunoa o le Atua i luga ia te au. O le finagalo o le Atua ia toe faafoi mai le tagata. O le finagalo o le Atua ia toe aumai le tagata. Toe faafoi mai le tagata se i toe mafuta ma le Atua i lona mamalu e pei ona i ai muamua. Amene. E le tuuaunoaina e le Atua oe. Amene. O lo o i ai lava le alofa tunoa o le Atua faatasi ma Lona Agaga Paia, e nae e fetalai ia te oe i aso uma ma taimi uma o lou soifua ma lou ola. Aleluia. Na te mulimulitaiina pea i tatou i taimi uma ma aso uma o le tatou ola. Aleluia. O le mea foi lea lea na, o le mea foi lea o lea e faatuatuai ai le Atua. Ma o le mea foi lea o lea e faatuatuai ai polokalame a le Atua. Ona o le upu o le Afioga Paia a le Atua, seia oo uma tagata i lea Salamo. Aleluia. O le finagalo lena o le Atua, se i tatou liliu mai, ma se i o tatou foi atu, ma se i o tatou atu i le mea la e finagalo i ai le Atua. O le ala i ai le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou o tagata o nuu tasi, ona o le alofa lena o le Atua ia te i tatou, e le mafai ona mavae. Ae pei o le faasoa atu lena i nisi o le tatou mataupu i le taeao lenei. Aleluia! I le molimau a le au aposetolo, aemaise o Panapa ma Paulo, o i laua foi lea sa ia la molimauina le talalelei nuu ese, ua la vaai, ua la faalogo, ua la ua la ua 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 faapena ona ia ona la ia molimauina le galue o le Atua i nuu ese. Ua amata ona omai o tagata, ua amata ona talitonu tagata, ua amata ona faatuatua loto o tagata, ua amata ona liliu tagata i le Atua. Amene. Mafua mai fea? Mafua mai ona o le galue o le Agaga Paia o le Atua e faatosinaina i tatou e ala i lo tatou taliaina o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lou ola. Amene. Aleluia. I le fuaiupu 13 fai mai, ua uma la latou upu, ona fai mai ai lea o Iakopo ua faapea mai, Semae, le ausoi, faalogo maia ia te au. Ua talaina mai e Simona i le uluai silasila o le Atua i nuu ese, e maua ai se nuu mo lona suafa. Ua au faatasi foi ma lenei mea upu a le au perofeta e pei ona tusia. A mavae nei mea, ou te toe foi atu ma ou toe faia le faleie o Tavita ua pau, ma ou toe atiae mea lepetia o i ai, ma toe faatuina, ina ia saili atu i le Alii tagata ua totoe, ma nuu uma lava o e ua faaigoaina i lou igoa, ua fetalai mai ai le Alii. O le na te faia nei mea uma, ua silafia e le Alii i ana galuega uma lava talu mai le vavau. O lenei, o lou lea manatu, ia soia le faalavelave i tagata o nuu ese, ua liliu mai i le Alii. Amene. O lea foi la e malamalama foi le aposetolo lea o Iakopo, e le gata o le manatu o Iakopo i le liliu mai o tagata o nuu ese, a lea foi e malamalama le aposetolo o Iakopo i le upu faaperofetaga na tuuina e le Atua ia Amosa. Amene. Aleluia. Le perofeta o Amosa. Amosa e 9 fuaiupu 11. Amen. Sue lau tusi le Amosa. Aleluia. Amosa e 9. Ia silasila lea i le fuaiupu e. Amene. Amosa, mataupu e. Amosa lona mataupu e 9. Aleluia. O i ina la o lo o taoto ai foi la le perofetaga lea a le Atua e faatatau lava i lona nuu. O lo o i ai le mataupu na e 9 a Amosa. Amene. Se taimi na e fai alu le faitau uma lava le tusi na a Amosa. O le tala faaperofetaga na po o le valoaga na na tuuina e le Atua ia Amosa e faailoa ia Isaraelu o mea o le a oo mai aso amuli, ia ma le toe liliu o le Atua e faatuina le faleie o Tavita ua pau. Amene. Aleluia. Le fuaiupu la 11 fai mai, o lea, o le aso lea ou te faatuina ai le fale apitaga o Tavita ua pau. Ou te pupuni i ana mea uma, i ana mea ua lepetia. O ana mea foi ua solo ou te ati ae ai. O te ati ae ai e pei ona faia i ona pō anamua. Amene. O te faafoisia mai le tafeaga o le nuu o Isaraelu, ona latou faatuina ai lea o aai ua faatafunaina, ma nonofo ai. Latou te totoina foi tovine ma inu uaina ai. Latou te fai foi faatoaga ma aai ai i ona fua. Ou te totoina i latou i lo latou laueleele, e lē toe liaina i latou ai lo latou laueleele, na ou foaina atu ai ia te i latou o loo fetalai mai ai Ieova lou Atua. Amene. O le faaperofetaga la lea o lea e talanoa ai Iakopo, o lea e malamalama le soo o Iakopo i le faaperofetaga lea na tuuina ia Amosa e ala i le nuu o Isaraelu. Le ala e fai mai ai Iakopo i le mea i le tusi lea galuega e pei ona tatou i ai i taeao lenei. Amene. Fai mai, soia le faalavelave i tagata o nuu ese ua liliu mai i le Atua. Amene. Aleluia. Ona o lea i le le tala faaperofetaga lea po o le valoaga lea a le Atua ia Amosa. A faapea e o lo o o i ai le manatu ma le finagalo o le Atua i lona nuu, e i ai le taimi e pei ona taua atu foi i nisi o tatou polokalame, e i ai le taimi e muta ai pe faagata ai le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese. Aleluia. Ona toe liliu lea o le Atua e toe fau lea, toe faatu le faleie o Tavita. Amene. Le malumalu la i ai nei i Ierusalema i le taimi lenei, le malumalu lena na faia e Solomona, e le o toe i ai se isi malumalu o toe faia i le taimi lenei. Amen. Ona o lea e i ai le valoaga faaperofetaga lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O le taimi la e toe foi ai le Atua i Isaraelu, pe toe foi ai le Atua i lona nuu, na te toe atiae ai la le malumalu. Amene. Pe na te toe faatuina le faleie o Tavita ua pau. Le fale lea po o le malumalu lea na mafaufau ai Tavita na te faia, peitai, e le i faia e Tavita. Aisea? Ona ua faailoa ai e le Atua, o oe o le tagata ua toto lima, o oe o le tagata faitaua. E le faia la e oe le malumalu, ae fai e lou atalii o Solomona. Ia pela na tulai mai ai loa le tupu o Solomona ma ia faia le malumalu, peitai, ua le usitai foi Solomona i polokalame ma polomisi ma la feagaiga ma le Atua na fai, ina ua agasala ma ia faatagaina mea le tatau ona alu i totonu o le malumalu. Amene. Lea na fai ai le Atua, a faapea e ke usitai ma e kari ma e savali i mea o te fai atu ai ia te oe, o te i ai le malumalu lea. Ae afai e te le usitai ma e le faalogo i mea o te fai atu ai ia te oe, o te le i ai i totonu o le malumalu lea. Pei o le mafuaaga na o lea taoto ai le tala faaperofetaga lea i totonu i le Afioga a le Atua. Lea foi o tatou faitau ai le Tusi a Galuega. Lea foi la ua toe faamanatu e Iakopo le auuso lea. Amene. Aleluia. E le gata ina ua faamalosi ia Simona Peteru i tagata o nuu ese, a lea foi ua aumai e le aposetolo e ala i le valoaga faaperofetaga a le Atua e ala ia Amosa i lona nuu, e i ai le taimi e toe foi ai le Atua, e ua uma foi ona tamau, ma ua faapena ona taoto polokalame a le Atua i le lalolagi lenei. Aleluia. Lea foi ua uma ona i ai polokalame a le Atua i le lalolagi lenei. Ma ou te faailoa ia te oe le taeao lenei, o le lalolagi lea e te soifua ma ou ola ai, e le oo atu le lalolagi nei i se lelei. Amene. O lou faasolosolo atu le lalolagi nei i le iuga, ma ua uma foi ona faataatia po ua uma ona faapolokalame le Atua, e silafia foi ma ou iloa e ala i le Afioga a le Atua, o le lalolagi o le afi ma le seoli e faavavau mo e le talitonu i le alofa tunoa lea. A lea ua tatou i ai i le vaitaimi o le alofa tunoa. Lea ua tatou ola i le vaitaimi o le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. Tau la ona tatou, o tatou o tagata ua tatou faaolaina ma tatou o tagata o e lava o lo o faatalatū le finagalo o le Atua. Tatau ona e liliu mai. Tatou te le iloa po o le a le vaitaimi po o le a le vaitau e umuta pe gata ai le alofa tunoa o le Atua. A o lea ua tatou iloa ma ua tatou mautinoa, o lea ua uma ona taatia i totonu o le Afioga a le Atua. O lea foi ua uma ona faapolokalame e le Atua ana polokalame, o le taimi e uma ai le alofa tunoa o le Atua, toe liliu ai le Atua i lona nuu. Aisea? Toe atiae pa o Ierusalema ua solo. Toe atiae lona nuu. Toe fau mea ua faapena ona faaleagaina. Amen. E pei lava la lea e faatafetafea faapea Isaraelu i le taimi lenei. E pei lava lea ua tatou manatu tatou ua tuulafoai e le Atua Isaraelu. Ae leai. Ona o le feagaiga a le Atua ma Isaraelu e le mafai e le Atua ona toe alu ese mai ai, ona o le polomisi po o le feagaiga a le Atua na fai ma Aperamo. Aleluia. Amene. A lea ua ala ona faatafetafea faapea Isaraelu, ona o tatou o tagata o nuu ese. Mai se i atoatoa mai tagata o nuu ese i totonu i. Amen. Ona toe liliu loa lea o le Atua i lona nuu. Amen. Ma o le taimi foi nei, ua amata ona, ua amata ona toe, ua amata ona toe gasolo tagata Isaraelu po o tagata Iutaia i totonu o lo latou atunuu, ona o le i ai lo latou talitonuga, latou te o e faatali le afio mai o le latou Mesia. Amen. E latou te toe o e i lo latou nuu, po o totonu o le latou Malo, e faatalitali ai le toe afio mai o le latou tupu. O lea la foi ua uma ona tamau le afioga a le Atua, ma faapena ona i ai polokalame a le Atua i le taimi lenei, o le alofa tunoa o le Atua, lea ua sasaa i luga o tatou. Aleluia! O le alofa tunoa o le Atua lea ua i luga ia te oe. O le alofa tunoa o le Atua lea ua i luga ia te au. E ao la ia te i tatou ona tatou liliu mai, ona o lea tatou te olaina le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou. A oo la ina uma le alofa po ua uma le pilioka o le alofa tunoa o le Atua i tagata o nuu ese, ia ona tatou fekaiai loa lea ma mea e pito sili ona faigata ma mea tatou te le moomia. Amene. Ma mea sa tatou le mafaufau e le oo mai. Aleluia. A o le taimi nei o loo tatala le avanoa. O le taimi nei o loo valaau pea le upu a le Atua. O le taimi lenei o loo faapena ona alaga pea le suafa o Iesu, foi mai. Foi mai i le Atua. Foi mai ma le loto Salamo. Foi mai ma le loto ua naunau. Foi mai ma le loto faamaualalo. Amene. Aleluia. Se i o tatou faatagaina ma se i o tatou taliaina le alofa tunoa lea o le Atua e ala i lona alo Iesu Keriso ua foaina mo i tatou. Aleluia. Amene. Ua le fai mai le upu le afioga a le Atua le taeao lenei. Amene. Aleluia. Pei o le upu a Iakopo le fai mai ai. Amene. A mavae nei mea uma, o te toe foi atu ma ou toe faia le faleia o Tavita ua pau. Ma ou toe atiae mea lepetia o i ai, ma toe faatuina, ina ia saili atu i le alii tagata ua totoe, ma nuu uma lava o e ua faaigoaina i lou igoa, ua fetalai mai ai le Alii. O le na te faia nei mea uma, ua silafia e le Atua ana galuega uma lava, talu mai le vavau. Amene. Bye bye. La e silafia e le Atua. Leai se mea e lilo, leai se mea e faapena ona faalafi luma o le silafaga a le Atua. O foafoaga ma mea uma mai le amataga o le lalolagi ma le vavau e oo i le faavavau, e silafia uma e le Atua mea uma. Amene. E ao foi la ia te i tatou o tagata, tagata faaolaina ma tagata talitonu, aemaise foi oe le faalogologo mai e te le i taliaina Keriso, o le taimi lenei e tatau ona e talia. Ona o lo o tatou olaina le alofa tunoa o le Atua. Amene. Aleluia. O le ala foi lea na ala ai na sau Iesu e fai le togiola, ma auina mai e le Atua lona alo o Iesu Keriso mo tagata uma. E le faapito augafa le maliu o Iesu na o le tagata amiotonu. Pe, pe faapito augafa le maliu o Iesu na o le tagata ua talia na ia. Aleluia. Amene. O le maliu o Keriso mo oe lea e faapena ona faasio tagata. O le maliu o Keriso e faapena mo oe le tagata lea e amio leaga. O le maliu o Keriso mo tatou ia o tagata o faapena ona iai isi uiga e le talafeagai ma le silasila a le Atua. Amene. Ae o le finagalo lena a le Atua e pei ona tatou i ai i le taeao nei e ala i le mataupu a le au aposetolo. Amene. O lea lava e molimau le au aposetolo ma latou faailoa atu. Amene. Le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou. Ma le manaoga o le Atua ia te oe. Ma le finagalo tutasi o le Atua ia te au. Ia o tatou saofaga i le ola e faavavau. Ia tatou saofaga i le manuia ua saunia e le Atua mo i tatou. Amene. Aleluia. Fuaiupu 19 fai mai, O lenei, o lou lea manatu ia soia le faalavelave i tagata o nuu ese, ua liliu mai i le Atua. Manatu lea o le aposetolo lea o Iakopo. Aleluia. O le uiga o le lagona ma le manatu o le aposetolo, aua le faalavelave. O ai ua liliu mai i le Atua? Aleluia. Amene. E faapena foi la le olaga ma le soifuaga lea e te ola ma e te soifua ma ou ola ai. Amen. O ai ua liliu mai i le Atua? Aua e te faitio. Amene. O ai le tagata ua liliu mai i le Alii? Aua e te faitio. Aua e te, aua e te faifai ia te ia. Aisea? Ona o la ua galue le Agaga Paia o le Atua i totonu o le loto o lena tagata. Amene. E ala i, e ala i le alofa tunoa o le Atua ia te ia, ua mafai ai ona faia lana filifiliga tatau. Ua mafai ai ona ia faia lana filifiliga sao. Amen. Aua o lo o taoto foi le Afioga a le Atua. E leai se isi ala tatou te saofaga ai i le manuia e faavavau. Aua e pei ona fai mai o Iesu, o ia o le ala, upu moni ma le ola. E le mafai ona alu atu se tasi i le Tama, pe a le ui i le faitotoa lea. Amene. O ai le faitotoa? O Iesu. Amene. O ia lava lena o le ala, upu moni ma le ola. E le mafai ona tatou ui atu i le Atua le Tama, pe a tatou le talia Keriso e fai ma alii ma faaola i lou soifua ma lou ola. Amene. O le talaiga lea le au aposetolo, ma o le talaiga foi lena o lo o faapena ona tuualaga ai pea auauna a le Atua i lenei vaitau ma lenei vaitaimi. Ua e vaavaai atu i le sologa o le lalolagi ma mea ua i ai i le taimi lenei, e pei ona molimau ai foi le Afioga a le Atua. Amene. Ma faapena ona aumai ai foi le lagona le Afioga a le Atua, le tusi e lima a Isaia. Amene. O mea lelei ua avea ma mea leaga. A o mea leaga ua avea ma mea lelei. Lea ua tupu le taimi lenei. Amene. Lea ua i ai le taimi lenei ma le vaitau lenei ua e soifua ma ou ola ai. Ua le o toe solo lelei le lalolagi. Amene. Aleluia. Ua le mamā foi tagata e faatino mea e inosia i luma o le Atua. Ua tatou i ai aso amuli, ua tatou i ai aso e gata ai. Ua tatou i ai aso e faapena ona ona le mautonu ma le mautū ai le tagata. A o oe o le tagata faaolaina, o oe le tagata ua mau lau filifiliga ma lou loto i le Atua. Amene. Ua e talitonuina le Iesu lea sa maliu mo oe. Sa maliu mo au. O le Iesu lena e na te laveaina oe. O a la mo mea o fetafeaiga o le lalolagi nei o lo o agai mai? O a foi tafega pei ni vaitafe o faafitauli ma mea o lo o tatafe mai? Amene. Ae a mausali lou loto i le Atua, ma faapena ona mau lou talitonuga e ala i le maliu lea o Keriso, ma e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua, o a vesiga ma mea pesi mai ou aukafa, e toa pea oe. Amene. E mau pea le toovae ia te oe. E filemu pea lou loto. Aisea? Ona o lo o i ai le Atua faatasi ma oe i taimi o puapuaga. Amene. O lo o i ai le Atua faatasi ma oe i taimi e fesouaina ai la tatou faigamalaga. Fea lava le mea e fetaai ai le la o lou sa, fea lava le mea e agi agai ai le savili ma ave i ai tatou, ae a mau lo tatou faatuatuaga mo lo tatou talitonuga, atoa mo lo tatou taliaina o le Iesu, e le maluelue oe. Amene. E te taofi mau i le mau. E te taofi mau i le suafa lea. Tatou te taofi mau, auā o ia lava o le ala upu moni ma le ola. E le mafai ona alu atu se tasi i le Tama, pe a le ui i le faitotoa lea. Amene. O Iesu le faitotoa. O ia lava o le faitotoa. Aleluia. O le soifuaga ma le olaga lenei e le fai mo oe, e le fai mo au. E i ai le taimi e valaau mai ai le Atua ia te oe. A o le lalolagi e tapenaina ai o tatou loto. O le lalolagi e tapenaina ai tatou mo le isi laasaga fou, mo le isi ola fou, mo le isi lalolagi fou, ua saunia ma tapenaina e le Atua mo e alolofa ia te ia. Aleluia. Amene. Pei la ona tatou i ai i le taeao nei ma le tatou faasoa. Aleluia. E ao ona tatou faatuatuaina. E ao ona tatou taliaina ma tatou faatuatuaina Iesu Keriso, o ia lava o le Alo o le Atua soifua, o le na foaina mai, o le na auina mai, ina ia suitulaga ia te oe, ma suitulaga ia te au, ina ia avea tatou o se auro matagofie, o se auro agagatā, o se auro taugatā i luma o le Atua. Amene. Aleluia. Pei ona tatou i ai le tatou mataupu i le taeao lenei ma tatou talatalanoa ai foi. Aua o le Atua, o ia lava o le Atua, o le Atua le na te silafia mea uma. Mai ia le vavau e oo i le faavavau, e tumau lava le Atua. Amene. Aleluia. Mai le amataga e oo i le gataaga, o o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, o le Atua le amataga, o ia foi o le gataaga. E amata e le Atua, e faaiu e le Atua mea uma. Aleluia! A ua tatou i ai i le lalolagi lenei, ma le tatou savaliga, ma le tatou folauga. Amene. Ia mau lou faatuatua i le Atua. Ia mau o tatou loto i le Alii. Aua ne i maluelue lou talitonuga i le Atua. Aua ne i faaseseina oe. Aua ne i felufesasi lau faaiuga. Ia faapena ona mau lou talitonuga, o Iesu lava, o ia lava o le Atua ua liutino mai i le lalolagi lenei. Amene. Pei la lea na faamalosi mai ai le au aposetolo nei taeao, e ala i le tatou mataupu e pei ona tatou talanoaina. Pea mai loa ma le manatu a Iakopo, aua tatou te faalavelave. O ai le uiga? La ua fai tagata nei mo ma le au aposetolo ma tagata le finauina le peritomeina. Aua tatou faalavelave i tagata o nuu ese ua liliu mai i le Atua. Amene. Le galuega ua faia, pei o le galue o le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou. E faapena foi ona galue le Agaga Paia o le Atua i tagata o nuu ese. Tagata ua liliu mai, ma o mai, ma latou talia ma latou faatuatuaina le suafa manumalo o Iesu Keriso. Aleluia. Amene. Amen. Fai mai la i le faipalusu ma le lua, ona lelei ai lea i le au aposetolo, ma toeaiina atoa ma le ekalesia uma, e filifili ma auina atu i Anitioka faatasi ma Paulo ma Panapa, i o latou tagata o Iuta e igoa ia Pasapa, atoa ma Sila, o tagata ua taua, ua taua i le auuso, ua tasi atu nei, ua tusi atu nei upu ia avea, e ave i latou, o lo o alolofa atu le au aposetolo ma toeaiina atoa ma le auuso, i le auuso o tagata o nuu ese, o i Anitioka ma Suria ma Kilikia. Lea la ua i ai le lagona o le au aposetolo ma o latou manatu, aemaise tagata sa latou filifiliina lenei mataupu ma latou talanoaina, ua latou talitonu ma o latou faatuatua, ma o latou lagonaina, o le mea tatau lava lea e tatau ona fai. Amene. Tatau ona latou talai, tatau ona latou momoli le suafa o Iesu i tagata o nuu ese. Faatuatua ma talitonu ma liliu, ona faaolaina ai lea o i latou. Lea ua ave le tusi. Le gata o le tusi faamalosi. Lea ua tusi faamalosi le au aposetolo i nuu ia o Anitioka, o Suria, ma Kilitia, o tagata o nuu o nuu ese. A lea ua ave le tusi faamalosi ma le tusi e toe pia le apu lo latou faatuatua, ma toe ave ai le tusi faamalosi ina ia o latou talitonu ma faatuatua i le suafa lea o Iesu Keriso. Amene. Aleluia. La ua latou taliaina, ua latou faatuatuaina, ma o latou iloaina, o Iesu lava, o ia lava o le alo o le Atua soifua. O ia lava o le ala, o le upu moni ma le ola, aua o ia lava o le faitotoa tatou te ui atu ai, ma o tatou saofaga atu ai i le Tamā, o ia lava o le Atua soifua. Amene. Pei ona tatou i ai i lenei taeao, le tatou mataupu pei ona tatou talanoaina. O isi ia vaega o lo o faapena ona faalototeleina ai foi le ausoo. Ia, ae o se faalototeleina foi lea mo oe o le tagata o le Atua. Ia e lototele ma ia e finau. Ia tatou finau, ia tatou maua le manuia. Amene. O le tatou finauga foi ma le tatou taumafai i le ola e faavavau. Leai e i ai a tatou e tatau ona fai le tatou galuega. E tatau ona tatou totogi le price, pe totogi le tau. Amene. Aua e le faapea a tatou fia o le ola e faavavau, ia ona tatou o lava laia lea pe na o le tatou tafafao lava ae leai se tatou galuega e fai. Ae okomeki lo tatou o le ola e faavavau, leai. E i ai lau matafaioi e tatau ona fai. E i ai foi lau galuega e tatau ona faatinoina. Amene. Ina ia tatou saofaga ai i le ola e faavavau. Aua a tatou o i le ola e faavavau, tatou te le o aiga. Aleluia. E tu lava le tagata ia i luma o le Atua i le taimi o lana ia faamasinoga. E ave, e tu lava le tagata ia mo ia lava. Pe a oo i le taimi e oo mai ai le faamasinoga a le Atua, ma le pule a le Atua i le lalolagi lenei. Amene. Lona uiga, e tatau ona fai lau galuega, e tatau foi ona fai lau galuega. Amen. I o tatou finau ina ia o tatou maua le ola lea e faavavau. I o tatou finau ina ia o tatou naunau tatou te ulufale atu i le manuia ma le matagofie o le aai lea ua saunia e le Atua mo. Amen. Pe upu a Iesu. Aleluia. Mai aua le atuatuvale o outou loto. Ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua foi ia Iesu. Mai tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama. O ai ona upu ia? Iesu. Aleluia. E tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama. Ana leai, ua ua le sauni se mea e nonofo ai outou. Ua uma ona prepare. Ua uma ona sauni. Ua uma ona tapena uma le Malo lea mo oe ma au. Fai mai lea o Iesu, ae ou te alu ou te toe sau. O ai ona upu ia? O Iesu. Lona uiga, o Iesu e alu, toe sau. Ina ia i ai outou faatasi ma au i le mea ou te i ai. Ke o le fatu lea o le Atua. Pei ona fai atu ia te oe, e ui lava ina ua agasala le tagata ma tuliesea mai le faatoaga i Etene, a la e alu lava ma le loto o le Atua. La e alu lava ma le fatu o le Atua le tagata. A o lea foi la ua folafola Iesu i le mataupu lea 14 Ioane, ou te alu, ou te toe sau, ina ia i ai outou faatasi ma au i le mea ou te i ai au. Fia mafuta Iesu ia oe. E fia mafuta le Atua ia te i tatou. E fia mafuta le Atua i lana tagata na fai. Amene. E fia mafuta le Atua i lona aiga. Aua o le mea lea na o le mea lea na sau ai le Atua i le amataga, na sau le Atua mafuta ia Atamu ma Eva. Amene. Aleluia. So se taimi e sau ai le Atua, o atu ma Atamu ma Eva, mafuta i le mamalu o le Atua. Relationship manaia ia. Aleluia. O se aiga le, o se aiga manaia. Talanoa atu le Atua, fetalai atu le Atua, talanoa mai Atamu. Amene. Faasoa atu le Atua, talanoa mai Eva. Amen. Le aiga. Sa faapena ona i ai le Atua. A ina ua agasala ma faaletonu le tagata, ina ua faapena foi ona ulu, ona faataga e le tagata le agasala ma ua faapena ona ulufale le agasala i totonu o le mea lea. Afio loa le Atua i lona mamalu, e le fia nofo le Atua i le agasala. Ae o le auala lena na ala ai ona afio mai Keriso, pei ona tatou talanoa ai i le taeao nei i le mataupu e pei ona tatou talatala ai. Amene. O le finagalo lena o le Atua, na afio mai ai Iesu i le lalolagi, seia toe saili ma faaola le tagata, ma toe aumaia lana tagata na fai, ina ia toe mafuta ma ia i lona mamalu. Amene. Toe aumai le tagata a le Atua na fai e le Atua. Se toe faafoi mai le tagata a le Atua na fai foliga o le Atua, ina ia i ai tatou faatasi ma ia i lona Malo e faavavau, lea ua uma ona tapenaina. Le Malo lea e fola i auro, o le Malo lea e fola i auro, ario, maataua, taimane, so o se mea eseese o lo o taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua, ua faatusaina i ai le Malo lea. O le Malo lena ua uma ona tapenaina e le Atua mo oe, mo au, o tatou o tagata talitonu, o tatou o tagata faatuatua, le Malo lea ua uma ona saunia e le Atua, ua uma ona tapenaina mea uma lava mo e alolofa i le Atua. Aleluia. Ae toe faamanatu ia te oe ma tau faailoa ia te oe lenei taeao, e le o mavae le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou. Aleluia. O le a le tulaga o i ai lou soifua i le taimi, sau faapena i le Atua. Aleluia. Aua ke faatali se i lelei ona e sau lea. Amene. E sau, o lo o i ai le avanoa mo oe. Aleluia. Le a le tulaga ua oo i ai le pagatia o lou ola? Le a le tulaga ua oo i ai le tulaga o lou soifua ma le mea ua faapea ae oe ua le toe aoga oe? Leai. La e i ai le avanoa, la e i ai le alofa tunoa o le Atua ia te oe. Amene. O le ala lena na ala ai ona maliu Keriso. Maliu Keriso mo le tagata la e ona. Na maliu Keriso mo le tagata la e amio leaga. Na maliu Keriso mo le tagata la e gaoi. Mea uma faapena, o le ala lena na ala ai ona faia le Atua le faaolataga, ina ia faamagaloina agasala uma o tagata, ma ia talia o ia ma faatuatua i lona suafa, ma avatu ai loa lea o le manuia lea e pei ona tatou i ai i le taeao nei. Amene. Aleluia. O se faamanuiaga tele lenei, o se alofa tele lenei o le Atua ia te i tatou. Aleluia. O le alofa tunoa nei o le Atua e le mafai ona nānāina. Aleluia. Pe te tamaoaiga, pe te mativa, pe te taualoa, pe te le taualoa, pe te vaivai, pe tatou te malolosi. Ae o lo o i ai pea le alofa tunoa o le Atua i luga ia te oe. E le faailoga tagata le Atua. A le a le taimi o tatou pagatia ai, a le a le taimi ua tatou faaletonu ai, a le a foi le taimi ua faapena ona tatou ona tatou vaivai ai, ma faapena ona paʻu atu ai tatou i le agasala, a o le taimi e te valaau atu ai i le suafa o Iesu, e aapa mai ona aao ma toe faatula'i oe. E aapa mai ona aao ma toe laveai oe. E aapa mai o ia ma toe fusi ia te oe, ma toe sogi ia te oe, ina e toe aumai oe i totonu o le mafutaga. Toe faafoi mai oe i totonu o le mea sa i ai muamua, o le mafutaga vavalalata a le Atua ma le tagata. Amene. Aleluia. O le finagalo lena o le Atua mo tatou i le lalolagi. Amen. E le i faia se oli mo kākou. E le i faia le afi mo kākou. O le afi e na faia mo Satani ma ana agelu. Ae ala na alu le tagata le afi, ona ua fai lau filifiliga ma fai lau filifiliga. Ua sesē lau filifiliga po ua sesē lau filifiliga. Ua kākou o ai ma kākou aku i le afi lea e faavavau. A o le manaoga o le Atua, e le tatau ona o kākou i. Te ona e tagi, e tutulu le Atua pe a kākou o i Seoli. Amene. E tagi le agaga o le Atua pe a kākou o i Seoli i se a, age e le o le manaoga ngā o le Atua mo oe. E le o le finagalo ngā o le Atua mo kākou, kākou ke o le afi. Amen. O le manaoga ma le tu, ma le, ma le, o le manaoga ma le finagalo tupito o le Atua. E pei ona aumai ai lona alo Iesu Keriso. Ma ua tele lava mea ua aumai e le Atua e fesoasoaniina ai tatou, ina ia tapena ai o tatou loto, ma tapenaina ai o tatou tagata mo le ola e faavavau. Aleluia. Ua leai lava la se isi mea o makia e le Atua mo oe. O mea uma ua aumai e le Atua, o mea uma ua fofola mai e le Atua, e oo i le lagi ma le lalolagi fou, ua leai se isi vaipagoa, ua uma ona fofola uma mai e le Atua mea ia mo kākou. Ua uma ona aumai e le Atua mea alofa mo oe ma au. Ua uma ona foaina mai e le Atua mea uma mo kākou, ua leai se isi mea. Aleluia. Aleluia. O le alofa ngā o le Atua. O le alofa tunoa na o le Atua ia te oe ma au. E le i faapito augafa le alofa tunoa o le Atua mo e nga o e kalia nga ia ma. Amene. Aleluia. Leai. O le alofa tunoa o le Atua mo tagata uma. Ae ua uma ona faamafolafola mai e le Atua, po ua uma ona faamanino mai e le Atua, mea uma a tatou te taufai tautini o i ai, ma mea e faapena ona tatou galulue agai ai, ma mea e faatinoina e tatou a o tatou i ai i le soifuaga lenei, ina ia tatou saofaga i le ola ma le manuia tali, ua uma ona tapenaina e le Atua mo lana fanau. Amene. Aleluia. Pēlā ona tātou i ai i le taeao nei le tātou mataupu e pei ona tātou talanoaina. Aleluia. Afai o e faafofoga mai i le taeao nei, ia ma e maimoa mai foi e ala i le tātou polokalame, afai e le i mautū sau filifiliga, o le taimi nei e tatau ona e filifili ai. Filifili faatasi ma le Atua, ona e manuia lea. Amene. Pei o le upu a Iosua. Ia, filifili outou, upu a le Iosua fai lona nuu. Po o Atua na auauna ai outou tamā i lena itu atu o le vai, a o au nei ma lou aiga, matou te auauna i le Atua soifua. Aleluia. Amene. O lo o i ai pea le Atua faatasi ma oe i mea uma tatou te i ai. O lau filifiliga foi ma lau filifiliga e tatau ona fai. Vaai nei te uku ai lau filifiliga. Te le iloa le isi 2 minute po o le 1 minute le i lumanai aku o lou soifua. Aleluia. Amene. Tatou te le iloa. O le malaga maliu ma le oti e te le iloa le taimi e sau ai le oti. O te le iloa foi le taimi e oo mai le oti ia te au. Ae lelei le oo mai o le oti ia te au, pe oo atu le oti ia te oe, a ua mautū lau filifiliga ina ia avea Keriso e fai ma alii ma faaola i lou soifua ma lou ola. Amene. Aleluia. Ae o le faamalosi na mo tatou nei taeao. O se toe fafagu ma o se toe ma o se toe tātālogo pea ia te oe, ia aemaise foi le tatou savaliga o lo o i ai i le lalolagi lenei. Ona ua tatou i ai se lalolagi ua e le iloa po o fea le mea o le ua agai agai i ai le lalolagi i le taimi nei. Amen. O mea e tatau ona, o mea e tatau ona u i luga ua u i lalo, a o mea ia ua u i lalo ua u i luga. Amene. Pe ua upside down mea i le taimi lenei. E tatau la ona e nofo ma e matau i le lalolagi ma le suiga ua i ai mea, na e iloa lea, lea ua faataunuu polokalame a le Atua. Lea ua amata ona faataunuu mai polokalame a le Atua. Aleluia. E leai la se isi e tu ma toe tetee, ma toe finau atu, aua a fetalai le Atua i le mea finagalo i ai, e le foifua mai le upu a le Atua, seiloga e faataunuuina le mea ua finagalo i ai le Atua. Le isi foi mea e tatau ona tatou vaavaai agai ia Isaraelu ma mea ua tutupu ai, aua o le uati lea a le Atua i le taimi lenei. Amen. O valoaga ma mea faaperofetaga uma, o lo o taoto uma i totonu o le nuu o le Atua i le taimi lenei. A ia te oe, ma ia te au, ia tatou finau, tatalo i le Atua e fesoasoaniina i tatou, ma ia agalelei ia te i tatou i mea uma. Aleluia. E i ai foi lou lagona e faapena foi ona tuuina atu i le Atua mea o lo o e manaomia, aemaise foi o totonu o tatou aiga ma lau fanau. Taimi nei e tatau ona faamaopoopo mai lau fanau, faamaopoopo mai lou toalua ma lou aiga. Amene. Tatou tuulima faatasi ma tatou tuuina atu i le Atua. Ia, o le a le taimi e call ai oe e le Atua, alu a ua e mautinoa, ua e i ai le ola e faavavau ma le manuia atali ua uma ona tapenaina e Iesu mo i tatou. Aleluia. Manatu o se faamalosi na mo tatou i lenei taeao. Tau ina ia agalelei le Atua ia te oe. Tapena lou loto, ia aemaise foi, ia tapenapena lava oe i itu uma. Aua ne i makele oe i le itu o le tino, a ia tapena lou itu faaleagaga. Aleluia. Aua a oo le valaau a le Atua, e tuu uma lava mea o le tino nei, ia ae alu na o ae alu lava na o lou agaga i luma o le Atua. Amen. O a foi le matagofie o mea o le tino ma mea o lo o valivali mai e Satani i le taimi lenei, o mea e muta, o mea e mavae, o mea e mou atu. Ae a o oe moni, o lou agaga. Amene. A oo la le taimi e valaau ai le Atua po ua to le manava a le tagata, aleluia, ua oti. Ia ona tuu uma lava lea o mea i le lalolagi lenei, ia ae alu lava na o le agaga i o, pei o le tusi a Failau, foi le efuefu i le efuefu, o le eleele i le eleele, ae foi le agaga i le na auina mai ai le agaga. Toe alu le agaga i le mea na sau ai le agaga. Aleluia, amene. Alu atu la oe na e ke e kei ia oe. Fiafia le Atua ma patipati. Ona lelei ia ma le faamaoni, fale. Aleluia. Fale le fiafia o lou Alii. Ae alu atu la ka ika lea matuai le faaletonu ma mea sa i ai. Ia, ke alu atu ke faalogo foi le gā aso se kala matua e faanoanoa ai. Auauna le agae ma le faamaoni, ia, fea, fafo le pogisa. E fia faalogo se kali faapena i le taimi e lau mai ai le faamasinoga a le Atua. Tatou te fia faalogo se kala faapena, le auauna le agae ma le le faamaoni, o lou iuga o fafo. Ke alu i fafo, ke le fia alu i fafo i o. Amene. Aisea? Aga e kele, aga e mafaufau e le o fafo o lou taunuuga. E le o le pogisa le tatou taunuuga. Amene. E le o Seoli le tatou taunuuga. E le o le afi e faavavau lo tatou taunuuga. A o le a le tatou taunuuga? O le ola e faavavau ma le manuia antalii o mea matagofie ma mea ua saunia, pei o le upu a Iesu, ou te alu, ou te toe sau, ina ia i ai outou faatasi ma au i le mea ou te i ai au. Amene. Finagalo na o le Atua mo i tatou, ma finagalo na o le Atua mo oe ma au, ina ia tatou i ai i le mamalu ma le paia o le Atua, aemaise o Lona afioaga paia. Amene. Ia, manatu o le tatou polokalame na le taeao lenei. Ia, agalelei foi le Atua ia te oe, fesoasoaniina foi lou loto, ia iloa o lo o i ai pea le alofa tunoa o le Atua ia te i tatou. Ma ia tatou mautinoa, ia tatou talia Keriso, faimalii ma faaola i lou soifua ma lou ola, na saofaga loa i tatou o le ala lea, i le ala o le ola, moni ma le ala. O le ala upu moni ma le ola, faapena ona tatou saofaga atu ai i le manuia ua tapenaina e le Atua mo oe. Amene. Ala tatou talia Keriso, tatou faatuatuaina lona suafa, ia ona maua lea e tatou o le manuia e pei ona folafolaina mo i tatou. Amene. Tatou nei taeao, ma le tatou polokalame ma le tatou faasoa e ala i le afioga paia a le Atua. Afai e le faia sau filifiliga i le taeao lenei, filifili nei. Amene. Filifili nei. Ave lou soifua i le Atua. Ave lou ola i le Alii. Ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. Ma talia Iesu e faimalii ma faaola i lou soifua mo tatou tagata. Le, haleluia. Le Atua, matou faafetai ia te oe nei taeao. E ala i lau upu sa matou faalogologo i ai ma lau upu sa matou matauina. Ina ia tapenaina i matou aemaise o lou alofa tunoa ua faamaligiina mo i matou. Aua o lou alofa e le nānāina lea. E ui ai na agasala ma faatauvaa, palapala le tagata, ae sa e le manatu i ia tulaga, ae sa e manatu ona o lou fatu ma lou loto i lau tagata na fau lo matou Tama. Matou valaau atu ia te oe le taeao lenei. O ai foi e le faia sana filifiliga le taeao lenei, matou tatalo. Faapena ona galue atu le mana o lou Agaga Paia. Ae matou tatalo le Atua o ai ua fai lana filifiliga, tatalo ia te oe, ia e agalelei ma ia e faamanuia ia te i latou, e ala i le galue le mana o lou Agaga Paia Tama. Faamanuia le Atua le aiga o Keriso lenei taeao. Faamanuia le faafofogaaga a lou atunuu ma i matou uma Tamai. Faamanuia le alaleo lenei taeao lo matou Atua. Ia o le viiga e foi atu ia te oe natia le faatauvaa o le tagata. A o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe lo matou Atua. Nei ma aso uma lo matou ola se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Ia, manatu Samoa o le faaiuga lena o le tatou polokalame lenei taeao. Ia, toe tulitao mai i le vaiaso agafua nei. Ia, aua foi se isi sosooga o le tatou polokalame. Ia, a o lenei taimi, ia, e avatu ai le faamalo ma le faafetai foi i lou maimoa mai, ia, aemaise foi o lou lagolagoina foi o lenei polokalame, ina ia faatupu atili ai pea o le tatou naunau, ia, ma lo tatou saili pea i le finagalo o le Atua. Ia, tau ne i agalelei le Atua i lenei faaiuga lenei vaiaso, a foi fuafuaga ma polokalame, e i ai pea le alofa o le Atua ia te oe. Ia, manuia lenei aso, soifua ma ia manuia. A place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.